Una welcome back. Yes, na still the ogbonge Good Morning Naija show. In case you no join us from the very beginning, you don miss our top tori segment, you don miss our newspaper headline review, but you dey in time for our very first interview this morning. You know say for Nigeria, we like to dey ask some kind question when you see person, you go say, "Ah, good morning, how was your night?" People don begin dey vex, say no dey ask people that kind question. And some people go look you say, "Ah, you don fat o." Some people go say, "Ah, you dey lean o." We no know the one wey say you wan collect as greeting, because say, e get people wey say you go tell say, "You don fat o," dem go happy, because maybe dem don dey struggle since with say dem thin. E get people wey say you go tell say, "You don lean o," dem go fit begin dey cry, because dem don dey look for how dem wan take fat since. And e get person wey go tell say, "You don fat o," maybe that one don dey struggle to see how e wan take lose weight. But the koko be say, this is what we say dey normal before in the past. All of a sudden, we don dey look am as abuse. Na so we don dey do am. People don talk say when you begin tell person say you fat, you thin, dem say no be compliment again o. Say na wetin dem dey call body shaming. Na wetin oyibo talk am. That is to say you look person, you dey laugh am, you dey laugh in condition. Na so dem talk. Na wetin we wan discuss here today. And for that kind discussion, we get two people wey dey inside studio here with us. Folake Majekodunmi and Timi Anekwe na im dey inside studio here with us today. Folakemi and Timi, both of them na body positivity coach. But Folakemi also dey more into the fashion side. And im make she sit down for here because we wey be say na we be women, and na we this thing dey worry pass. And our tailor na im dey hear am. Because we go carry our body be as e be, we go say we wan resemble Beyonce. Hello, Folake, how you dey this morning? Good morning. Good morning. Timi, how you dey? I'm good. Good morning. Abeg o, make we discuss this matter well well, because e be like say very soon dem fit censor good morning. Before, if you tell person say, "My sister, you don dey fat o," or we say, "My sister, you don lean," people no dey too carry am as anything. But these days, they say na wow, say the thing don spoil things. Folakemi, na true? Abi we just dey wan make case where case no dey? Na true, na true na you dey talk, because these days, you know, everybody, when you go out, you go see some people, like, e get the day wey me I go market, me and my friends, we go market. As we go market, all of us will be plus size ladies. As we reach for market, so the next thing wey we come dey hear be say, "Who open gate? Eh? Who open gate for una? How una take come in?" Eh? Wait, I don't understand. I dey tell you, because all of us, you know, all of us just get body, you know. Yes. So some of our friends like that go dey shame to go out. When they wan go out, they must wear something like bubu, you know. So that thing dey really shame us well well sometimes, you know. Timi, wetin you think about this matter? Because you know say person wey dey hear now go say, "Go lose weight now, make dem no dey shout who open gate for you." But we know say some people wey we say dey plus size, no be because of wetin dem chop or wetin dem no chop. Exactly. I lie? Exactly. Yes. Abeg, give us more insight inside this matter. Well, with wetin I understand for the body shaming thing, na something wey be say some people wey you see wey get the size wey they get, some of them na health issues wey dem get. Some na because of childbirth. Wey be say they don born, wey be say their body don adjust. So you no fit dey as e dey before. Some na maybe because of their diet, wetin dem dey eat. So this issue of person size and person body and how, whether the person slim or whether the person get body or whether e tall or e short, some of it dey be say na natural something wey be say na gene wey dem carry from their mama or their papa take enter this world. So e no good if be say they begin, you see person for road, begin dey shame am because of how God take create am. E no good at all. That thing dey cause some kind things for person life. Okay, but make we talk true on top this matter. I understand wetin you dey talk. You understand? We don already talk am for our intro. Say, e get wetin you go fit tell person, person go begin go house, begin think in life. Mostly person wey be say maybe him don struggle, struggle, the thing no work. But e also don cause situation wey be say you go see person, e get wetin oyibo people dey call say person dey overweight. Yeah. Wey be say e no too good for the person health. Oyibo dey calculate, dey call that their body mass index. Dem go say person wey dey certain height, e no good for person to get a particular kind of weight. But the same people come talk say this thing of say person no fit talk, tell person say e don put on weight, dey make people wey be say suppose help themselves, you know, wey dey overweight to lose weight. Say because society now don make am say if you talk am, dem go look you somehow. Nobody dey fit tell dem word anymore. Dem sef go begin comot, begin say themselves, "I love myself. I am so, so, so." Meanwhile, their health dey suffer. Folake, how we fit manage such situations? How we fit really look person? No be say we understand say this person, the way wey you dey go, this thing no go help you. How we fit express, tell the person without to, you know, insult the person? How we fit do am? That one, you fit do am in a nice way, like, you fit talk to them about their diet. Okay. Maybe some of them wey dey on the fat side. You know, most women, when you talk to them about wetin dem dey eat, dem dey vex sometimes. Yes, now. So, but when you put am in a nice way, say, "Sister or brother, if you eat, maybe if you dey eat low fat food, you go fit lose weight and e go make you get flat tummy. E go make you get, like, some people go dey call you say you get Christian mother arms." You fit tell them say, "Okay, you fit dey do little of exercise to make sure say you dey fit, so that when you go out, you go dey proud, you go get the confidence say you get fine body." Now, when you give them those kind of good advices about the kind of food they eat, and sometimes e no even dey good to make people dey, you dey around them, people wey go dey criticize you, dey tell you say, "Yeah, you look like this, you look like this." Always dey around people wey dey give you confidence, say, "You look good, you look great, your body is okay like this." But Folake, make we enter thing wey you talk. You don talk say tell them nicely. The person wey you wan tell nicely, na person wey don agree say im dey overweight. You understand my point? E get, because as you dey talk, no, e no matter how you wan take rub the English. If me for where I dey, I dey maybe that kind 180 pounds, and for my face, society don tell me say, "Love yourself, love yourself." I dey chop all my burger, dey go. I no see anything wrong with how I dey. If Mazi Timi, even no matter how, if like make him carry Bible, wan come give me the talk, I go still vex. Yes. Because I go say, "Bless you, you wan tell me say, you know, I no look good." So Timi, how we fit, you be body positivity coach, how we fit ensure say, you know, person no go harm their self in the name of "I love myself"? Okay, thank you for that question. But as the question take come, I go take am as e take come. Okay. You have to learn how you go dey deal with that kind of situation by anybody wey dey around you wey be say e dey body shame you. You have to sit the person down and talk to the person about the effects of that thing wey dey tell you, how e dey affect your life mentally, physically, psychologically. So you have to first of all confront that person wey dey talk to you anyhow because of how God take create you or how your body come take be due to one thing or the other. And secondly, again, you have to dey around person wey be say that person sabi appreciate himself, so that you go dey learn as the person dey do am, come begin learn to dey appreciate yourself. And thirdly, again, you got to, when you are around, when you are on your own too, you pick those things wey be say that you like about your body. You understand? See, me never answer my question well well. Say how? My own be say, you know say because this na everyday matter as we dey. We don already understand. No shame people because of their weight. You know wetin dem dey deal with, right? And because of that, some people wey be say dem dey overweight, dem don already look and say, if anybody tell me say I dey fat, the person don do bad. Society go condemn you, say you body shame me. But at the same time, you no dey healthy. Do you get my point? Okay. You know say this person no dey healthy. This person dey overweight, right? So in this kind now, say society don too dey aware with this whole body shaming issue. How we fit take approach person wey we know say need medical intervention? You understand? To help lose weight. How we fit meet that person without looking as if like say we dey body shame the person? You get my point? Okay. Okay, in this kind matter like this, as you take talk am now, to meet such a person, you have to advise the person, make he first of all go see a food nutritionist. Okay. Because food nutritionist go advise you on the kind of diet wey you go dey take on a daily basis, so that your body no go dey bad pass as e bad reach. But that one, na person wey go go nutritionist, na person wey don agree say e get wahala. You get my point? E be like when we don, remember that movie wey dem call Fat Girls, PHAT. Back then, wey be say Monique do, wey make Two Face music popular that time. Yeah. You're that comedian, that lady. You know say then the movie center around this whole body shaming issue. She accept herself as a plus size woman. So that period, many women wey dey big for America say, yeah, na so me I be, na so my size be. I fat, you know, I welcome myself. I like the way I be. But years down the line, Monique don lose weight. Exactly. She don slim. She said the person wey she marry as husband, that one wake up one day, tell am say it is time. You understand? Say it is time for you to look inward now and do something about yourself. So she wey be say na she be class captain before, say if you big, appreciate yourself. She come begin see the, you know, the benefits, Benefits, okay. much later in, you know, in life. So that's why I'm asking that question. I know say na very tough way to really you know, address this particular issue because e dey very, very sensitive. But Folake, you dey into fashion. If you just give us some of the, you know, some of the experiences wey you don get with customers wey dey very sensitive about their weight and the kind demands wey dem dey make from designers so that they go look socially acceptable. I'm telling you, e no dey easy for us wey be designers because especially when you want to make clothes for person wey dey slim and person wey dey big. They go tell you because some of them fit get big arms. They no go wan wear sleeveless. They go tell you say, "Abeg, madam, make you make something wey go cover this my big hand." And maybe that big hand, somebody fit dey even appreciate am say this hand dey fine. You know, some go tell you say, "Madam, abeg, make am this my this thing too, e too big." Say just make something wey go hold me so that people no go too say, "Oh, make am make e big." Like some get big tummy problems. They go tell you say, "Madam, abeg, do gathers here so that e go cover the tummy." Everywhere. You know, so na the challenges wey we dey always dey get be that. But somehow we as designers, we dey try as much as possible to make sure say we give them wetin fit them. Sometimes we dey always advise them to wear something, an outfit wey go cover all those things wey make you feel uncomfortable, so that you go get your confidence. Because as a woman, na wetin you, when you get your confidence, if you go out, you go outside, you get your confidence, you go dey comfortable. When people look you, you no go shame say, "Abi na that my belle dey look, abi na that my arm na this man, this person, this my sister dey look." Or if somebody laugh, make you no talk say na you dey laugh. So na the challenges wey we dey get be that. Okay. So we get to make anything wey dey, as in to cover up all those places wey they dey get, wey dey make them dey shame about their body. Okay. Wey dey body shame them. Just in one word before we go, what is your own advice to people wey be say dey uncomfortable with how they look and people don already dey body shame them? Do you think they should just accept the way they are, or you feel say make them look into that thing wey dem carry dey shame them, correct am? Wetin you feel? Just in a nutshell. In a nutshell. Yes, make it very short, please. Okay. I think in every situation, there is a good and there is a bad part of it. If the good part is more than the bad part, I think you should look in the inward and see why people dey shame you. Okay. Like if the bad part is more than the good part. Yes, if the bad part is more than the good part. But if the good part is more than the bad part, that means you should wear more confidence and do things that will make you have enough confidence so that people no go dey shame you again. Okay. All right then. Thank you so much. And I don hear am as e be. This body shaming matter, people go still talk wetin dem wan talk. It's not left for you to look them say, "Omeron pen," you know, that's to say, "E no dey pain me for body." And people wey be say like to dey yab people wey get Christian mother. Even me wey be say I slim, I get Christian mother. I know why people dey always forget say people wey get Christian mother, na their jollof rice na im dey sweet pass. I dey tell you. I don't know why. You can never shake me down for that kind of matter. Make dem hold am. Of course, na Folakemi Majekodunmi I don dey talk to since, and Timi Anekwe, both of them na body positivity coach, and Folakemi na also fashion designer. Of course, na Thursday on top the Ogbonge Good Morning Naija show. We don mean say business matter na im dey next with Fagbo Frank. Who knows? Maybe Fagbo fit tell us people wey say dey cash out on top the fashion business and on top even this body shaming matter.